Andrea, la città dell'olio e di Castel del Monte Io vivo qui e faccio la bella vita Da qualche tempo è cambiata assai qua La sera me la faccio in piazza Catuma Mi bevo la birra Peroni e cerco di fare il bravo guaglione La domenica in estate vado al mare a Biceglie Perché là stanno le femmine buone A ballare la sera vado al Divine Follie Lì trovo tutti gli amici miei e balliamo come pazzi a bere cocktail In mezzo alla villa mo ogni tanto vado Perché l'hanno aggiustata ed è diventata C Non so se si dice così Non ci stanno più i metallari e neanche i rapisti Drippati a terra con i cani e drogarsi Ho criticato assai i rapisti Ma mo il cappello in testa e la casacca da basche Me la metto pure io Perché va di moda Quando finirà questa moda Venderò tutti i soldi che avrò In un'altra cazzata Molte volte sto in giro col boosterino Senza cazzo però Se no si guastano i capelli Mo ad Andria hanno chiuso quasi tutte le strade del centro Così ho più spazio per andare a fare lo stile e sfilare Dicendo a qualcuno Oh! Meh mo basta Che devo andare a giocare alle carte con gli amici AirPods Che devo andare a giocare alle carte con gli amici Machiaile Grazie a tutti.